Solunum yollarını döşeyen mukoza dediğimiz örtünün altında reseptör adını verdiğimiz duyargalar mevcut. Bu duyargaların herhangi bir sebeple uyarılmasıyla, zararlı yabancı partiküllerle uyarılmasıyla öksürük oluşur. Öksürük refleks bir olaydır. Aslında solunum yollarını temizlemeye yönelik bir savunma mekanizmasıdır. Balgamlı ya da balgamsız olabilir. Öksürüğün çok çeşitli sebepleri vardır. Üst ya da alt solunum yolları ile ilgili bütün akut ya da kronik hastalıklarda öksürük karşımıza çıkabilir. En sık olarak da üst ve alt solunum yollarının enfeksiyonlarında, viral olsun, bakteriyel olsun, çeşitli sebeplerle, çeşitli etkenlerle oluşan enfeksiyonlarında öksürük karşımıza çıkmakta. Akciğer dışında mide hastalıklarında, kalp hastalıklarında kullanılan bazı tansiyon ilaçları örnek olarak verilebilir, bazı ilaçlara bağlı olarak. Ayrıyeten sigara, alerji durumlarında, hava kirliliği, mesleksel, çevresel kirliliklere maruziyet durumunda ve tüm bunlardan farklı olarak da psikolojik durumlarda öksürük karşımıza çıkabilir.